Pan mae pobl yn baglu. Pobl sy'n hapus. Ti football Lerpwl, maen nhw'n ei Chwerthin. Sa'n rhaid fod y fam o bedwar, rhywbeth mae'r hogia bach yn deud rhywbeth gwirion, mae o hyd yn efi Chwerthin. Gweld reaction genod pan nhw'n disgyn neu rhywbeth fel rhywbeth embarrassing. Dwi'n siŵr, iawn. Dwi'n chadw bob dim. Fatha sa rhywun yn disgyn yn stryd neu beth. Ddim os nhw'n brifan, jyst os nhw'n disgyn. Wrs ni'n deud joc go dda. Rhywun fatha cymeriad PC Les Lewin. A ni fila, dyna beth o gwirion. Mock the week ar Russell Howard. Ffrindiau neu lleisio gwirion. Dwi'n gweld pethau'n ddoniol pam di pobl eraill yn gweld nhw'n ddoniol. Na, hwnna. Beth sy'n ei fi Chwerthin mwy yn y byd ydi PC Leslie Wyn? Pobl yn sbitio pan maen nhw'n bita. Pobl sy'n trio neud jogs, jyst ddim yn ffynnu. Mae'n jyst yn pathetic, so mae'n eich Chwerthin wedyn cos bod o'n jog pathetic. Y ddau yma.